Sini ya. Kalau tempat li. Gua kayak kucing ya. Kayak patkai tau lo. Bisa ya lu tongkat Sun Gua kayak Gokong. anak hip hop gini ya. Seekor kera terkurung di sebuah jalan dalam gua di gunung tipe cendiri gua luka bola muka lu kayak kera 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 muka lu kayak monyet munara. Oh iya, gua ketelepasan, maaf, maaf, maaf. Ayo kita main catur aja. Kamu punya kamu, aku punya aku. Kamu kenapa? Kamu kenapa? Aku kenapa? Kenapa? Aku I love you, aku I miss you, aku I need you, aku ya kamu. Gila, lu mau denger gue beatbox kali ya? Pengen gua. Udah keren-keren. Gue seperti mendengar suara-suara yang sangat tidak asing nih. Kayak genjrengan-genjrengan gitar. Iya, suara-suara gitar pales ini. Iya. Seperti suara ateng ini. Kayak petikan-petikan Iya. kayu kaso ini Iya. mah. Ini kayak suara orang lagi berantem ini. Iya. Iya. Kayak kucing mau beranak. Bener. Kayak Suaranya. suara-suara panci-panci pada jatuh ini. Iya. Buset. Jelek banget ini suara. Ayo, Kaca sampai pada retak. Kan? Iya. Suaranya dari apa? Dari ateng. Polusi suara ini mengganggu gendang telinga ini. Berisik banget. Buat kayak sirkuit Sentul. Iya, Buset. sirkuit Sentul lagi ini mah pabrik Apa? mebel. Buset. Nging, nging, Nging doang. Iya. Buset Iya. orang. Apaan sih lu pada? Berisik banget ini. Kuping gua tersakiti oleh suara lu. Ah, Nyanyi kagak hidup, gua Iya. gelindingin juga lu. Suara gua kan enak ini. Enak, enak. Lu kok bisa nyampe sini sih? Kuping gua terdengar terngiang-ngiang suara aneh ini. Gua punya indera Iya. ketujuh, Iya. 8, Mantap, 9, ini mah. 10. Udah lah, sana. Main catur. Itu tiker buat apaan itu tiker? Buat lu nonton nih permainan Iya. hebat di Yaudah sini. deh. Master catur ini mah master catur. Kelas dunia. Iya. Konser. The world of catur championship, man. You know, right? Kagak tahu. Nggak tahu lu nih. Udah mah nonton-nonton aja. Strategi gua 4-4-2, Messi sama Ronaldo di depan nyerang. Bocah ngapa kayak raja ya sih? Tahu, enak banget main gulung-gulung aja kita kayak rakyat ini di jelata. Baru dateng udah gusur aja. Kita jadi di bawah ini. Biar amat ngapa sih? Nikmatin aja dah. Nontonin gua aja. Emang raja dia mah pada. Tuh, nyusun catur aja kagak hidup tuh. Apalagi lu nanti udah berumah tangga, nyusun keluarga. Ya, man. Sama bang lain, Bang. Urusannya. Tuh, bikin catur begini nyusunnya. Gantian dong lu. Kagak bisa gua. Buset kayak bocah takut nyengir-nyengir aja. Itu pasangin. Nih, pasangin main judi. Nah, tuh begini nih caranya, Bang. Ya, Bang, Bang. Main catur aja orang becus lu. Lah, biji lu atuh lagi mana, Man? Biji. Iya, Biji apa lu? biasanya ada dua Lah, iya. biji catur. Nih, nih biji nih. Yaudah ambilin itu. Nih biji. Udah ready nih kok kayak gini lah Ready, kita. go. Mantap. Buset, Le. Kita jelitin aja lah kayak pisang. Lah emang gua monyet apa? Ya bagus kalau dia nyadar mah ya. Kayak beruk sawah. Ah, suwe lu. Itu kopi, Pak. Kopi. Iyalah. Master limbah nih mau main catur. Limbah. Ah, mau digulung minta kopi. Iya dah. Buset. Sopan sama yang tuaan mah. Udah, Bang, anak lu jalan. Waduh. Apa, Mas? Anak gua jalan. Iya. Anak gua baru 6 bulan lah ini. Belum bisa jalan. Orang baru ngulet-ngulet doang. Baru Iya, pengen berangkang juga belum teteg. Gimana ya? angop-angop doang Iya. ya. Ini anak gua. Kenapa? Sedih banget nih. Kenapa emang? Kelas 6 SD dia baru masuk kelas 1 SD. Waduh, Mana bini gua bunting lagi. buset itu mah doyan banget itu. Ah. Ya iyalah. Emang babanya aja. Blow on. Udah jalan cepetan. Iya nih. Tuh. Oh, hebat juga lo. Nih lo lihat. Tuh. Wih. Nah, ini lu tahu kagak, Le, namanya apaan? Bom. Iya, bom. Cuman bom gue ini lain dari yang lain, Le. Bisa meledak kagak? Kagak bisa. Lah emang apa? Bom bongkar. Buset. Yaudah jalan bom lu. Jangan ntar aja lah, ngapain? Jalan anak. Ini aja anak dulu. Baru bom begitu doang. Nih lo lihat bom gua. Ngapa emang? Bisa berubah jadi robot. Lah, bom sih jadi robot. Bumblebee. Ya, Bumblebee, Jambi, udah jalan. Tuh, gua jalan tuh. Dan sekarang lu udah. Jalan, Bang. Tuh. Buset. Hidup juga lu. Dong, Nyusun kagak hidup, main hidup. Set main, yang prima. Skill yang mantap ini mah kita. Oh, lu Udah lihat. jalan, lama banget lagi. Oh, gua makan anak lu. Suwe anak gua dimakan, bocah baru 6 bulan lu. Makan-makan lu. Sian kan. Biar masuk surga, Bang. Jadi tuyul. Udah, jalan. Nih, lu tau gak nih kuda gua nih? Kuda apaan gitu? Set, mah mantep ini mah kuda. Kuda rambut tepang begitu. Set, bisa makan beling. Lah, hebat banget itu iya. kuda lu. Kuda lumping. Kuda baru begitu aja, Bang. Nih, kuda gua nih. Ngapa emang? Bisa nyelam di dalam air. Bah, dari mana? Orang kuda Nil. Ya, lu kuda Nil masuk. Tuh gua udah jalan tuh anak gua. Ya. Udah, Man, jalan, Man. Sabar apa orang gua lagi mikir. Nih, gua jalan nih. Mantep nih. Set. Buset. Oh. Bocah. Main congklak kali lu ya. Lah. Kagak hidup main catur. Ngapa lu? Masa raja jalannya L? Lah. Ya, Bang, lu mah belum tahu-tahu ya. Raja gua naik kuda, raja berkuda. Ya. Mah gua makan kuda lu. Udah. Suwe banget lu. Hah? Main begini. Orang raja berkuda naik kuda. Oke, lu bilang itu raja berkuda. Lah iyalah. Nih rajanya dari raja-raja. Apaan? Bisa nyanyi ini Maman rajanya. Mantap juga raja lu. Raja dangdut. Ya, rumah Irama. Nih, gua jalan dah tuh. Buset, main catur heboh banget kayak mama gegosip. Heran gua mah sama lu pada. Ya nggak tahu-tahu, Le. Iya. Lu mah udah sih, gua kata juga apa? Lu main cewek aja kagak pantas main catur. Ya, lu mah Ya, udah. emang untuk orang-orang smart, smart boy ya, Le. Duit lu habisin aja buat cewek dah sono. Iya. Emang untuk melatih Berarti kecerdasan, iya. Cuma orang-orang intelektual, pinter. seksual. Seksual. Bloon. Mau kemana lu? Hah? Rayo mau kemana itu? Tahu aja lagi lu. Buset, men. Lu baru kemarin sore. Weh, kopinya Man. Buset. Amat sih lu. Si hitam. Orang lagi main catur. Weh, sorry nih mah, sorry. Sorry nih mah. Maaf, maaf, maaf. Weh, Le, maaf nih mah. Lu orang lagi main catur jatuhin lagi. Gua kagak tahu ini. Dari tadi. Kagak sengaja kan gua. Heboh dah ini mah heboh. Oh. Sorry, Le. Set le si hitam le. Catur gua udah mau menang pakai diterajang. Kaki lu tuh kayak kaso lagian mau nerajang. Makanya, Ingsterin buset. apa? Ah, Kampret bet ya. Iya. Buset bikin orang emosi aja ini. Suwe lu. Hitam suwe banget le. Buset, enaknya apain le? Tonjok aja. Wah. Jangan lu. Lu. Aduh. Weh, lu apa diem aja. Bantuin. Ah, bantuin muku. Kasihan, Le. Si hitam. Jalan. Udah ayo tinggal ya. Kayu kaso. Suwe banget nih, pohon asam kembar.